Civil Society Education Partnership realiza lansamentu no sosializasaun relatóriu peskiza ho tema Asesibilidade no Kualidade Eskola Tékniku Vokasionál iha Timor-Leste. Serimónia lansamentu sosializasaun relatóriu peskiza ne'e realiza iha salaun INFORDEPE Balide, Dili, kinta-feira, loron 27 fulan Outubru, tinan 2022. Serimónia ne'e marka prezensa oradór na'in-haat husi Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, Alarico de Rosário, Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres, no Prezidente Konsellu Civil Society Education Partnership, Francisco de Araújo. Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres hateten, peskiza ne'e atu kontribui prosesu dezenvolvimentu setór edukasaun, liuliu eskola tékniku vokasionál. Inisiativa ida-ne'e ba peskiza ne'ebé ho nia hanoin ida para atu kontribui mós ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu setór edukasaun, liuliu tékniku. Ne'ebé iha rekomendasaun lubuk ida ke ha'u ensina relatóriu sira-ne'e, ha'u sempre hatete katak tenke iha interdependénsia ba kualidade, ema ida de'it labele. Ne'ebé ita konsidera, la'ós foin ita simu atu rai, mas tinan hira liubá mós ita partisipa langsung iha rekomendasaun balu ita konsidera ne'ebá. Liuliu maka ida maka, ezemplu ida maka infraestrutura. Infraestrutura, ida infraestrutura ne'ebé kompletu ho asesibilidade, ya. Asesibilidade ne'e sai preokupasaun ba sira-ne'e. Depois, selu fila fali mós ba kestaun ba hanesan fasilidade sira. Mas ohin buat barak ke be esplika ona ne'ebá. Em prinsípiu, ita konsulta relatóriu sira-ne'e importante liu para atu bele ajuda governu para atu mellora ita-nia planu. Liuliu planu ba ministériu kada tinan nian. Nia dehan peskiza ne'e importante tebes atu ajuda governu mellora planu ministériu kada tinan. Iha sorin seluk, Prezidente Konsellu CSEP, Francisco de Araújo dehan, atividade relatóriu ne'e atu hadi'a di'ak liután eskola tékniku vokasionál sira iha Timor-Leste. Peskiza ne'ebé maka hala'o iha Agustus liubá, no iha peskiza ne'e ami deskobre buat barak ne'ebé maka ohin hakerek ona iha relatóriu ne'e, no entrega ona ba iha Vise-Ministru atu bele hadi'a, tanba ita hatene katak eskola tékniku vokasionál Timor-Leste ne'e eskola ne'ebé maka produtivu, no eskola ne'ebé maka atu prodús ema atu hetan kampu de servisu. Entaun, iha deskubrimentu ne'ebé maka ohin ami deskobre ne'e katak ida maka haree ba infraestrutura, depois de infraestrutura, haree ba ekipamentu, depois de ekipamentu, mobiliáriu sira, depois de mobiliáriu, ita haree ba laboratóriu, depois de laboratóriu mós, ita haree mós ba iha fatin prátika sira. Tanba ita hatene katak eskola tékniku vokasionál sira maka agora eziste iha Timor ne'e, falta de mobiliáriu sira, falta ekipamentu, falta biblioteka, depois falta mós fatin prátika. Entaun, ho peskiza ne'ebé maka ami ohin deskobre, signifika ami sujere ba iha Ministériu Edukasaun atu bele hadi'a, tanba ita hatene katak eskola tékniku vokasionál atu forma ema atu asesu ba iha kampu de servisu. Entaun, ne'e mak husi peskiza ne'e ami relata ona katak ami kontinua, la'ós ho ida-ne'e ami para, maibé kada tinan ami sempre halo avaliasaun ka halo peskiza atu kontinuasaun ba iha peskiza ne'ebé ami halo. Entaun, deskubrimentu ne'ebé mak ohin ami deskobre katak ita presiza hadi'a, tanba ita presiza hadi'a hodi ita bele eleva edukasaun ne'e iha futuru ne'ebé mak iha kualidade. Entaun ita hatene katak eskola ne'ebé mak ita eziste iha Timor ne'e, ema hotu-hotu iha vontade hadi'a, maibé la hatene nia impaktu ne'e saida. Tanba ita hatene eskola tékniku vokasionál ne'e barak liu harii husi ema indivíduu ou ema grupu sira mak harii. Maibé eskola tékniku vokasionál ne'ebé mak governu harii ne'e, haree ida rua ne'ebé mak transforma husi sekundária ba. Iha deskubrimentu ne'e presiza haree infraestrutura, ekipamentus, mobiliáriu, laboratóriu, no haree mós fatin prátika sira. Tanba eskola tékniku vokasionál sira iha Timor-Leste falta matéria. Serimónia ne'e partisipa husi estudante Universidade Dili, Ensinu Sekundáriu Teknolojia Informátika, Eskola Ospitalidade Turizmu no eskola sekundáriu seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.